pung ze, mipau mipaime ne, mipui mipeu ketewme ne, pelam chî chang mak bam le su du, Heraka ’ndaikau tew ra ku mei kacheube chî mak bam le su du, lungsang ketewbe ziegene, mipui mipeume lungsang ketewbe peranchibe ziegene, pelam chî tui ’nri mak bam le su du, he, apui Gaidinle rangbe, ’nta ku ta ra mak lei, mâ ’ngga bam sing gu lei, ze penui gu lungsang gene, ’ngking kuâ bambeibe ziegene, anui chu aige Heraka pe lak ge lungkeu ra ngau lu ze, anui ’ndaizeu pau ga ra ga lau, kacheube anui chi ra de lei. ’Ngkeume ze anui Herakame. Daze, miramme ne chî chang mak gu ne, hingde tew ramme leine ga, hingde tew rabe ’mpui leine ga, hera heki ra kanang lei. Kane le su du anui Zeliangrongme kerai ge lei ze, mirai ting gam mak ziegene, Zeliangrong pui sing hangge Tingwang ne pe na hunglangbe pui Gaidinle chu lang ai beibe kechang du anui chi du ning wangchang mak ze miramme ki sie convert tat kam di de lei. Chize ’ngkau ta tewbe ne lau, anui mirai dui de lei, ze ra de lei. Kane su herai tieme bau ne, aige, mâ ’ngga pat ra ’nnum mai ze kuâ bau ne, anui chu Heraka ze tei ’nsak ’nring wang de lei. Dadege, penui ne, ning chang, chî chang makme ne rangbe, aigum ze ’mpaupaime ne, sa ze bamme du anui seu chang lei. Gaidinle ze keduaibe pui lei, ze du, acheu ze kateliame kechangbe du anui seu chang lei. Katewbe ne chize keduaibe pui lei ze kacheu lau dege, penui ze chî chang mak de lei. Gaidinle ’ngkau ta tew kum mei kacheube chî chang mak de lei. Gaidinle ze, anui ze, anui dage ’ngkeu rabe ting ge, Tingwang ne anui chu lang ai, anui hangge pechu lang ai rabe ting ge, anui ’nchi kuâ mak lei. Anui ze, keduaibe sige, kahebabe sige, kemuibe sige anui ze ’mpum kuâ lei. Dadege, chipau bau chu ’nripat gai ra hang ziegene, miramme ning mau ma, keduaibe pui lei ze du tat ti de lei. Keduaibe sige anui ’mpum timdeu ge, kahak di kau chu, hedui ge kahak di kau chu lupat ra di zai na, mi du hedui ge gu kai mak kai na, kei lei pat te lau, pat te lau, chebe du pat ti la lei. Chigum ze, pa ’ngkeu dage dege anui keduaibe sige la lei lei. Enjoy tew sang la lei lei keduaibe sigene. Aipau peu ra ne nang chu tew kakeleu da, miramme ne ki pat kai. Ngim kemeume ne ki pat kai. Azang hangge ’nrui pei lau, azang hangge kebak pei lau, kebui pei lau ze. Acheu ze ki dege, pei di i du i de lei. Pe hang peibe dege pampau pe lei, pe sui dege ’mpia kai de lei, chipau ting na. Chize, i di bambe ngau ai dege, anui lei ze, acheu ra kau de guai ze, Zeliangrong lei ze, chige keduaibe sige pecheu pa ze mi lai kai ze tew ze bam kau da dege. Chigene Gaidinle ’ngkeu lu ma ze, chia keduaibe sige chia tew ta lau, pe aliame pa lau chu ra ma, anui mâ tew tew zu du pheu ra ma lei. Chide pa chi lei. Acheu beibe ziegene pa du tew ha lei. Pe kuâ, zina kuâ, mi kuâ, miramme ne ’ngking ra tew ra za, mi ne henu ai ra kanang da dege. Mi a dipeu ’nchi chiak wang na chu kia na ’ngking ra mak kau. Kaheba kau chu tew ’nchi ra zai du mi du kaheba ta tew lu ze, ngua penim tew hang ai ne, mi kuâ ’ngking gu hum ze. Anui keduaibe sige bam bam la dege, pe kuâ ’ngking ra hang ziegene pa ne, anui tak tew ai lei. Pa ne mâ gu leader tew lu ze, pa Tingwang na di dadege, chi kan tew la dege, aya cheu kau, cheu ra kau, acheu de i da. Chia cheu ra kau da, pum ra ga kemei pei ra kau da, acheu de i da, pei de i da. Acheu ne, o, azangpui mâ ’ngga tew ku mei ze, anui Zeliangrongme dage sense wang lei. Acheu dege, pe gu sense, mâ ’ngga tewbe hangge, ning ai wang ai dege pe kuâ ’ngking ra chang di de. Ya kuai, kuai ne ze pa lu pat de lei mi chu. Aipau chui ga, ’nda ga kemei pei bambe, ’nrui pei ne i da. Acheu. ’Nrui pei bambe du, ne ka pei mak su acheu ne i du da, acheu ze kuai, kuai ne ze zu mi, zu mi, zu mi ze. ’Ngka pei ta lu sui du lau, ze, chine zu pat lei. Dega, pa ze keduaibe sige tew rai mak lei na anui pe kuâ ’ngking ra mak lei. Chipau ziegene, herai dui bau kenu sabe, ’ngking dui mak bau ze, pa keduaibe sige tew ha bamme ting tat ti bau ze, ’nta kau lei chine chi pat ti lei. Kane anui ne kaning wang ai dege, o, anui chu lu pat ra hang ziegene pa chige, acheu tew ha de lei, kacheube anui kane ning wang lei. Dadege, miramme ki gu conversion tat bambe anai ki ze, kau tewbe ne lau dege, Heraka ze, pa rimba chi wang chang mak lei. ’Ngkau hang ne Heraka ling ne mei kacheube anui pa rimba chi chang mak lei. Dega, pa ne anui chu ’nripen chi chat. Keduaibe ziegene, kemuibe ziegene ’nripen chi chat. Kai lu ze, pa ne anui hang tew lei kacheu lau. Buisuna, buisuna, changgen kai tui mak hau rua. Ai din lau pung e, din lau pung e, din kau ra guang kai keu, din lau hang dai e. Pa ne anui chu chine tew de lei. Buisuna, ’ngkau ta tewbe ne lau, ’ngkau ta tewbe ne nangnui ketuaibe sie ge bam bam lau kacheu pa hang tew ku lei. ’Ngkau ta tewbe ne lau, ’ngkau ta tewbe ne lau chibe. Buisuna, buisuna. Chang gen dai tui mak hau rui. Kepabe ’mpui chi mak gu ta lang de lei. Zu lei. Ai din lau pung e. Daze namai ka i rang ai lei kebabe ’mpui, rang ai lei wang lau ze pe na chu ku de lei. Din lau pung e, din kau ra guang kai keu. Rang ai gu lei Tingwang ki ’mpui ze. Din lau hang dai e, rang ai ra de lei ze. Pa ne acheu de lei. Ya, pa ne anui chu rang aibe ze anui kebabe ’mpui Tingwang ki keu ra hangge wang lei. Tingwang ki wang lei. Wang ai ze, keringbe rasam aigum ku lei. Tingwang gu keringbe ’mpui aigum ze la de lei be. Keduaibe sie gene anui pa lu ze chine chi pat de lei. Chine, a lung den di, kuma ning e, kenu nai ne anui special song du tew lei. A lung ge kaningbe ze kechak gum de lei. Raguang kai ki, din kai pui le rui, Tingwang ki gene sam, sam ki ne lube ziegene. I ne ka kemuibe, a lung muibe kam sui di ze, a lung ze ka kechak lung sui gum ta de lei. Tingkau tu Raguang, ngim tei, nang kai nang gai e. Tingwang gau na, ’ndai ze nang lui i lau, ze nang ki du ’ndai ze ge pengeu di lau. Guang tu sang a, lungbam pui hang, batau na lung ni. Petun mak tâne heguang tew bam ra, nang dagene ngau lube ziegene, a ba kehua chu ze a sui ze i ’nchu tau gu lei ze, anui chigene tew de lei, Tingwang chu ketuabe leu ze. Ika, anai ki gu herui keringbe ’mpui de, saraga ze bam lei, kane anui chî mak lei. Kau ta tewbe ne se. Pa ne, I a ne ’nrampui lei, kacheu lei. I a ne ’nrampui lei kacheube za, kau ta tewbe ne lau. Ziemmena chu ’nsi ra di zai na, ziemmena ringting gene, ziemmena lui lung tew lu ze wang mak di za, Hera za ’nsi chi lak lei. Chipau ziegene, ziemmena chu pa ’nsi ra hangge Tingwang ne lang ai ku dai ga, Tingwang na pa chang bam lei su lu ziemmena tak tew di lei. Ziemmena tak tew di ga ziemmena keringting ge runne di de lei. Aipau peireigene du, ziemmena ringting ti runne, bambe, pa hangge pehî dui lei be, peireigene du, anui Zeliangrongme kerai gene du, ’ngkai lak gu pat pe ziegene. Pechu kebangbe ne, kakebeube ziegene. Jail ge kum kereu mie kum kereu seruk bam pei da di lei. Chigene pa, maksam kedi kedibe ramme, aige gospel, rasam keringbe ’mpui, rang nang lak ti de. Chine, hingde kuak ge, zalomai ’ndam tak tew ramme, hepum ramme ’ndam tak tew ramme, aibe ramme runne rang ai tai lei. Chine anai ki ze, aipau ze, ringbe sam kie ze, heleu ge kamai dibe, chi chang mak bam lei. Dega, chi chang mak be ziegene, miramme ki ’nda salvation gospel pau bam be ziegene, o, aide wang lau ze anai ki kam lau ze, kime tat ti lei. Chize, ’ngkau ta tewbe ne se, aide chi chang ri sang di lei. Pa ne rangbe, pechâng dezaine, ’nreu rabe kau wang dai u lei, kacheu lei. Ya, ’nreu rabe kau ze, chau mei ba anui chi ta de lei. Zinriang nai ti e, ngau tau ni tu rama, Raguang na dai e. Zinriang nai ze ba pe chi bam gu lei. Zinriang nai kai din le zu, haimena ngau tau ’ngga mak lei, pa Tingwang na di da se. Pa Tingwang na di da pe peu nai mai pe chi pu mei chi ta lei. Pe peu ku ku mai ta chang di lei. Pau ziegene. Kepui kepu, la tai mai rui, zinriang nai din hang e. Kepui peu kua kepeube kau. Lungsangdebe kau, ka'nchibe kau ne, zinriang nai ga din lei ze, azang ku, azang chu ne ku dai gu lei, ze kacheu de lei. Dadege, heleu rimba ze, anui chi chang mak gu ziegene. Heleu ge keringbe ’mpui, misongga ze bambe anui chi chang mak gu ziegene. Anai ki gu, ringbe tun makbe sam kie zane, heleu kuak kena ge kamai di. Hingde kuak ga rule and regulation du ne lei. Chize anai ki chi chang, chi makbe ziegene de lei. Chize main problem za, conversion gu main problem za chize de lei. Changme du, Zeliangrongme kerai du, ning wangchang mak lu misongga ze la rei, i sa hing ma ze sa de lei. Kane leu se du, aize ne anai ki bau ne, pampau lei, anai ki ne tew rabe za, heleu rabe, lungsangtewbe, Lungka'nchibe ne anai ki a, heguang tew gu lei kacheu gu lei kane, anai ki mâ chi na anai ki a nsa sang la. Dadege, chipau tâtew, chipau tâtew tew tui ra di zai na, anai ki gu heleu kuak lui sui mak ti zai na, anui tew si la lei. Chipau ziegene, Herakame leine, gadine ne rang kau. My life is my message. I nangnui chu lungliabe de, a samsa de lei. I ne i ngkau tâtew ku mei rang ra du nang ma lei. Nang du hangkat du, nang ngkau tâtew ku mei rang ra nang ma lei. Kane, nang luilung pungliabe ze, nang ngkau tâtew ku mei kacheube chi du lei. Dega gadine ne rang ze, apui gau nang hera mei ze neibe kechang du, eu lei acheu mak lei. I nangnui chu lungliabe de i, a samsa de lei acheube tai lei. Dega anui ne pa hera mei ra mak mei ba ngau pa ra di gu lei. Chigum ze, anui ndaigum ku mei kacheube chi ra dezai na, mi luilung ne lung ra nang lei. Mi samsa ne nzimai du discussion ne du, anui gu chairman pau ne du rang ze, mi samsa ne, ndaikau ndaikau sa nze bam lei ze, nang lung ge ndaikau bam mei kacheube. Chide, nang samsa nai nzu mak ti ze na, chi a perfect mak lei kacheube ze, kesang lei. Face is the index of mind, i ne rang rang lei. Nang zu de, nang lung ge ngkau kaning mei kacheube rauliabe kuak de lei ze. Pe lung ge kaningbe ze, pe sui ze pe su du pe zu gene ngau chi bui. Pe sui pe su du ngau chi bui. Pe lung kahereube su du ngau chi bui, pe ra ta pe su du ngau chi bui lei, mi zu gene. Chigum ze nang luilung ge, nang luilung ge nang kau tâtew ku mei kacheube zina recognize tew pa kam di di lei. Chine, Heraka puipeu chang ra dizai na, Heraka ma, lungsangtewbe, lungkesie ibe rasie gene kedeirei ngam ra kau da ga. Anai ki ane, miramme ki lungkateribe bam du, ngkau tew ze bam du. Chipau leine chu free life, freedom lupat ra hang, free life ge zupat kai ra, ripat kai ra bau di da ga, anai ki luilung ne lunglia mi ra nang lei. Miramme ndai ki, ndaikau, ndaikau, condemn tew wang bam le su du, chize ane, nang lu tei se lau. Empty vessel makes much noise, kacheu lei miramme ki ne, kaningchingme ne. Mâ pung perua pe kuâ ki kau lei, kacheu lei. Mâ pung perua, tingpung perua tewkeu na pe kuâ chi sang lei kane mi chu sim su chai mak lei. Pe sang a tewkeu di ga mi chu tuana chai lei kane pe kuâ pat mak lei. Chigum ze lungsang, pe bung pe sang tew lau, Herakame. Perua bung tew su, pe kuâ kibe ru na, mâ du success tew mak lei, chize anui. Heraka puipeu chang ze na, nang lung gene lungsang kung lau, kacheube rang chi de lei. Hingde kuâ pelim sekui, samdu medai, haimena pa kane da. Ngau de bai he. Samdu medai ge, daze Tingwang ne pe pî bang lei, zai Tingwang ne petun gu lei. Aigum ze Tingwang dilangbe Rapeu chu kaningbe benai, kakellumbe Hera katingna, pungchube rimba ze, railangbe de lei. Aine rang lei. Daze Tingwang ne pe pî bang gu lei, zai petun gu lei, kacheu lei. Daga, anai ki gu, mâ tâtew rabe leine ge. Tatpat ra du, leusi ketei ra du. Zaine, ndaikau, ndaikau business tew ra du, ndaikau, ndaikau tâtew ra du bambe ge. Tingwang ne pe pî bang lei, kacheube anui tei ra lei. Nangnui a tei lu lei kane, anui Azamram ge ze, kieme de tei kesang mak lei. Anui ne kaning ba ketew se, kelak i pat mui dadege, mi ne tewchi kau hang riamai ni. Heleu i pat kai dege, mi ne tewchi run ta di. Rahang i pat kai de, mi ne tewchi run ta di. Kane, heleu ibe ze nang ne tewchi lak lei. Rahang ibe ze nang ne tewchi lak lei. Kelak ibe nang ne tewchi lak lei. Zane kaningchingbe nang ne tewchi lak lei. Ningching nei bam leu su du, kelak i nei bam leu su du, heleu i nei bam leu du, rahang i nei bam leu su du. Tingwang ne dage pe pî railangbe kai mak dezai na, anui chizane, tewtui lak lei kacheube chi de lei. Health is wealth. Loss of health is something lost. Miram ki ne, nang heu, nang pum ge mâ kat sia da na, nang heu, nang gu mâ kat ka ga de, kacheu lei. Kane, loss of money is nothing lost. Rangkâng ga dibe mâ ga ma lei. Nang ra mak ka rangkâng ga di su du na, chia teleu pa de bu lei. Nang pum chi di na. Kane, nang pum sia da na rangkâng du hi chi ta da. Kane, physically weak kane nang gu mentally problem pat tu da. Leusi du ketei chi ta da. Heleu i bam du nang lui sia keu du, rang i bam du nang lui sia keu du lei. Chipau ziegene, Tingwang gau, nang ne aipau heu ra ze, mi hang kelak i pe pei bam chai du. Aipau heu ra ze, kangaube mikpie ge i ne tew bam leu su du, nang ne peibe kau lei, ze anui pau ra lei. A sui i de lei, nang heu ra, nang heu ra a hangge, pei gaibe ze, a sui i de lei, ze anui utilize tew su, tew ra su ga cheu ra lei. Kane anui kekieme chide acheu mak lei. Tingwang chu ngai zing le ze, kelak i le gari tei lu bu, ta ti. Kelak siabe chu, a ngau su ngau makbe gum ta ti kacheube kau ne kekieme la rei lei. Anui acheu tai lei. Leusi chibe ningching pa kai dege, leusi chi mak kau pa ngkau mi kau chu, samtew ta di acheu tai lei. Kane chipau heura ramme ngkau ne lu lau. Tingwang ne nang chu nra ra pei mak peibe ziegene, aipau heura nang ngau lu achievement tew lu ke lei, kacheube chi a de lei anui. Tingwang dagene mak dizai na, mâ du tew ngam lei. Mi name chu leusi ketei ra, leusi ki ge kai nei zai ne du, kedeirei ne ka, Kali Yug rehei, katekum teka, katekabe rehei, lung katenabe rehei chang dibe ziegene. Ndaikau, ndaikau ge mi rabe pui du puibe de lei, kedeirei ge. Leusi ketei ra de na university ge, Guwahati ge, ndaikau kau ge anui kai ra kanangbe ziegene. Kilung gena ningching nang ngau la ka di ga, hela lang tai ra kanangbe ziegene. Hela lang tai gene mi rabe pui, puibe ze lamui lei, leusi ningching tew. Mâ rangge chi risky life de lei, mi na pui nang ge. Chipau leine chu de tei mbia rabe za pe puibe peu na tei mbia chi ta de lei. Pe pa su lu de, bam chi ta de. Pa ne pa hang ningching peu ai mak di za. Ndaikau ge ngau gu meibe pa ne i ra rabe peu ra ngka ga mak di za. Freedom pei mak di za, ningching ngau lak di. Dega, chipau ze achieve tew ra dizai na, pa tatpat ge ra nang di de. Na pa ne. Tatpat gaibe luage mi rabe pui, pe kangme lei ze, mi rabe lei, mi ra, hi rabe nchu du puibe lamui, heleume dagene, rahangme dagene, maumie de rabe, kau de rabe du, puibe ze la lei. Mi puibe peu, pe puibe peu ne, pe na chu hedei hang ai ndibe rachi, i sang bambe kum kereu kum kai, hedei ndibe rachi ze du, mi kang a minute kan du tew sia hui ku lei. Mi kang gu perana chi kasang ku lei. Dega chipau ramme, tew mi rabe mpui leine chu tei mbia ra za, Tingwang ne mak gu na anui. Mâ du chige pa mpui ga lei. Dega, daze Tingwang ne pe pi bang lei ze, pe tun gu lei aige tingdi kau ge kacheu lei. Dega, leusi ketei ra zai lu Tingwang dagene, mpau zun lu ze, anui Tingwang chu, nheu lu ze. Pe na ndaikau ta tew tew lu mei, chia chi ta de lei, kane su du. Pe puibe peu ne pe kilung gene, pe na hangge kilung ri bam ze na, pe na ze, mi be mpui gene nrei lu lei, kacheube anui chi lei. Aram hangrum ge nda ga pe na, kambaibe kia tew ze bam gu lei. Kambaibe kia tew ze, chipaime ne peu ze, wanted chang di ze, dau daube ge pechu a wanted tew ra hangge bam gu lei. Kane pe puibe peu ne, kakellumbe sau mak ze, ai na ne ge a bai kum de lei. Tingwang gau aize nang tew nggai mau ai ra mak lei, pa ne de zeu ra ga, mi bam leu su du, a chu ngau nggia ze i lei nang na da ze. A ziegene, anai ziegene, pe puibe ziegene nang, aipau point ne chu ze, ripa kesing ra lei ze, mai sang kellumbe da dega, ndaikau kau gu ne piang, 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 acheu cheu ze, naka, pa ne lung kating heube peu chang la di ta lei, pe puibe peu ne chi ze, teleu dai ta lei. Aigum dai lei, Tingwang dage, kandambe ranchi aigum bam gu lei, kacheube anui chi a lei. Neka, Tingwang ne mâ ta leine ge pe pi bang ra de lei, anui. Business tew ra zaine du, zaine, ndaikau, ndaikau gu ministry ge tat ra zaine du, ndaikau, ndaikau gu stream ge tat ra zaine du, anui. Tingwang dagene ngheu mak di zai na, mi deu ziegene anui tew du la lei, kacheube anui chi ra de lei. Rakapuipeu, lungsangpuipeu chang ra de zai na, aibe ramme anui. Kedeirei ge, lungngam rabe ki ria chang dibe ziegene, anui aize tei nti ba nang lei, kacheube rangchi de lei. Zaine, hingde kuak pelim, se, samdung kena, ale bi page kena da. Lei, pa ki kesia lak pe name ngau chikam zai, hekua leine seu chikam lei. Tingwang chua haimena ngau mak lei, kane Tingwang â tingkai gum ze peluansang ne mi nung ge lamui lei. Kering ria runne mak ze, mi ting keringbe du pe dage la kam lei, ze a hingde bam ne rang lei. Tingwang â ne chilangbe peu de lei, kane Tingwang chua haimena ngau mak lei. Kane su Tingwang â aige, pi peluansang ne nang lung ge la de lei, kacheu lei. Anui mi lung ge Tingwang â ne la lei. Tingwang â mi ne teleu ra de lei. Mi lung ge mi ne teleu ra de lei. Teleu â ne automatic pat ti gu lei. Pe kau tew za Tingwang â ga la di ge. Nang ne kanumbe peria, nang kanum numbe ria Tingwang de lei, chize. Kechei lu ne num ge na chei ge Tingwang de. Sara ga num zai ne, misongga num zai ne, Tingwang du chige misongga la de lei. Nang ne chia nang gu capacity chai sui ra de lei. Kanumbe peranchi zai ne, Tingwang kakge na u lei. Numbe peran nu ne parda pat tu lei hangna kakge, Tingwang ne hangna kakge parda pat ti lei. Deu du lei. Kanumbe peranchibe kau ne, kelum ta kelum ba, i du i seu kan tew lei. Sui pe pum rei gene chai ra chang di na, kelumbe le lei, sua de ta du lei chia. Kane su du, cheu ze, pe pum rei ge gas du keduaibe ne tew kakebuak ramme pe kakge bam lei. Chigum ramme nchui ge. Anui gum kau, mipum kaheratbe kau ne, kakellumbe suane. Mipum ka'nchibe kau ne, lungsangtewbe kau, Hera chu chibe kau ne, kakellum ba ne, peranchi kan tew lei, kacheube anui chi. Ziemmena kakam lu example anui chi ka lei. Ui, kedeume bam kau chu, kusa di ga, ha, ga ra chang ne di lei. Ha, ke di ga time tei de sui. Kane kename ne, cheu de, sa di ga, sa kiak ge de sui de. Chigum ne Tingwang kakge anui deu ai di ga, mi kuâ du, ’ngking, ha anui kacheu gum ze, luana lu chum lu kellum ra du chang di lei. Kane nai di ga, petai ge nai di ga, kellum kiak gene i di acheu ta lei. Chigum ze, Tingwang chu kanume peranchi tâne, Tingwang ze anui ge, anui dage, pehut ze hang de lei. Tingwang hang anui ne teleu ra de lei. Chine, ’nda hangkatpeu, i ne rasam sa ai lei, seu lu du ra lei kane. Tingwang chu kanumbe peranchibe ziegene, aigum chang di lei kacheube. Hangkatpeu ze, helu tâtew ’nri kasangbe peu. Pe gu himlei ne zua ze pa tew ze bamme peu lei. Azangpeu ze helu tew zun nai lu ze, himlei ling kam mai ze, pe pa pa pu pa ga dige pe chi ru, pe chi pa ra hangge tingrui ra kanangbe ziegene, ting de rui ta da, tingchi de ibi, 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 pe gu de pe pa de, pa ba mak ge sia kam ra tew di chi lei. Kane, mai kat ka, kemuang ra kat ka tinggîm ge pat te chi lei. Pa ga dige, hema tingrui da, a gu, pe pa ki chang la rei da, kesa sia bam leu su du. Chipau ze amai tingrui da na pe chi pa gu de lei, ze, pa hegui tew bam de lei. Kane, ting de rui keu mak ge, kemau de wangpei, wangpei kibi, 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 sungti ga dige, rui ma rui dige sui, tingrui mak ma lu tingchi tew tew lu rui dige pe sie lei tew ban tew da dige. Rui ne rui, ga dige pe gu pe pa de ki te kam di lei. Ya helu du niang di de lei. Pe duang ga da, ’ngkau ne tew ra mi. Pa chi ne, te chipau de ne pa tew gu da sui, ya. Ning, ning de pai ka sang de. Hera hangge letter rau ra de lei, ze pa kaning de lei. Pa ne postman chu ’nnum tewbe tak ze, postman ramme Hera chu du letter pei chang bui mei ta lei. Pelung ge kaningbe tak ka pa. Kesang mei ta sui pa pei bui mei ta sui pelung ge kan postman chu kanume peranchibe tak ze. Hera hangge letter rau de se lei. Tingwang gau, a gu pe mâ pa ze, Hera chi pa pa pe ze, nang ne tingrui ’nchi randibe ziegene, a gu pe pa de ’ngki tat kam de lei. Aide ne i tew kau da di ga, i aize, tewsia kam mai na mâ kum tew ra du, sa ta di ze, henai kum du tew du ga de lei. Henai kum tew ra rangkâng apau kie, mâ kum tew wang ra hangge rangkâng apau kie, zane, aipau lu mâ kum ane tew dai ra hangge li ra hangge rangkâng apau kie ze, rangkâng haî kat i nang de lei, ze, pa letter rau zun nai lu ze, post office ge letter box ge kethie de ze lei. Kethie de, postman ramme peria chang de, letter delivery tew ra, lupat kai de, aya Guwahati tat ra kau ramme kesang pat kai, aya Delhi tat ra kau kesang pat kai de, chi hangge kia ka, Hera hangge address tew su ta da, chi letter de. Postman ramme nui ni de lei. Aine chang ne ’ndai pi de zai ge, Hera hang chu ne peichang bui lei ze, aige Hera hang letter pei lau ze, kanui de se lei. Postmaster a, chine ga leader bei dage, mâ ning sine la second thought bam gu da. Chu chai nu la ka pie ze lei, Hera hang pei chi la ka le, anui kia ze lei, pie dege peduang kabe, azang peduang ka dibe, aigum, aigum, aigum. Zebe pa ngau dege, pelung chige sense kia ka wang ze lei. O, azang lung ga, Hera chu mi du pei chi la de lei, kane, azang chu mi ’nggiang kiak chang lei. Daze, azang hangge anui ne rangkâng ha ke lei, ze. Penui postman ramme ne, chei chine rangkâng ze ha wang gai lu ze, haî kia ka changme ze kane, riak seruk ga azang chu pei chang lei, kacheu lei. Dega, mi du mi ne ning aibe ta ga, Hera hangge mi du pei chang lak lei. Kane, chize Hera hangge pei ra, uipeu hangge rangkâng pei ra ning pa kadaibe ze chize, Hera ne teleu, automatic uipau lungsui ze teleu mi dai ni lei. Uipeu kanumbe gu faith, postman chu ’nnum tewbe gu faith ranchi ne, Hera mi kam di lei, postman ramme luakia ka. Penui lungsui ge Hera pa kam di lei. Chine uipeu chu nga ra ne ning pa lei. Chine, ting daze Tingwang a, tingkai gum ze pehî peluansang ne nang lung ge la lei, kacheube ze. Nang dage la de lei. Nang ne ’nnum maibe de Tingwang a pat ti ta de lei. Chine, kanumbe ze peranchi ra chang lu lei, anui. Pe kau ngau makbe dige anui a, ziemmena pengeu reume chu ne hing acheu bam lei. Tingwang chu a sau nan ze. Chine, mi dage kanumbe peranchi rabe ze. Mi gu herui ranchi tew rabe za, nang lungsang gene pa kai mak ze na, herui ranchi tew nsap lak lei, kacheube ne chi. Mi dage ziemmena kena la lei. Mi nai mi, Tingwang la lei. Mi mâ kesiabe tew rabe lua dege, mi lungsui kena lame, acheu mai na, sia dei, kacheube kia kachikapeu kia ka la kau, chide Tingwang dei. Kane su du, sia su du, acheu na apau de ngau ngau da ze, tew ra, i tew nei dei, kacheupeu kat la rei kau, chide nang de lei. Chipaupeu de kena la lei ni dege. I ga, pui Tingwang mi chu kanzeibe, aia tau mak lei, be chika kampeu kuâ peibe gene nang kangpui ge tat mak lei. Kane anui chipaupeu chu duine ne lei ngau mak pei dege. Hemei ze pum mâ ngau dage anui chipaupeu ne duine ne lei. Kane chipaupeu lungsui ze anui tew ngga ra chang lei. Rakapeu lungsang tewbe, lungsang ne kedeirei, anui anai ra ku da se. Daze, aze mi leine gau, nemai aige ngking ai lu mi leine, aipau ze. Luakene tew kam lau ze mak leu lei, kane lu su du, mi ne ze heli ke lei, kacheube rehie de lei. Hingde ba pelim kereu kena ga ra pa ke lei ge. Pelim kereu kena, samdum du kereu kena. Aige, samdum kereu kena ge, bold letter ne rabe kia da, ti gene rabe de. Tingwang â kat runne lei. Tingwang â nang lungkibe benai, pelingtewbe du, peu za nu, tingna, kecham chambe zi du, peu sua mak lei, ze aige rang lei. Tingwang â ne kat runne lei. Kane, tingna se kecham chambe peu sua mak lei. Nang lungkibe, Tingwang ne lu nei ba. Tingna se ge, Tingwang dage, kehung kanrie tew mak lei. Aipau ra sie tew bau runne, a kuâ peu kau. Aipau ra sie tew bau a kuâ peu ma acheu ra leine pa tu ra, tingna se kecham chambe kai lau. Tingna se leine, pa ne kaibe nia lei. Kane su du, mi ne choice tew ra. Ndaipeu sie ne i tat ra mei kaze, mi ne i kantewtewbe peu ra hangge tingna se cham peu pei ku lei. Kane, Heraka tewpeu du, Herakame gu hingdie gene Tingwang talamme pa mpui gene tat ra da. Christian rasie tew la leu zaine du, Christian gu mpui gene Tingwang talam tat ra da. Muslim tew la leu zaine du, Muslimme gu rasie gene, Muslimme gu mpui gene Tingwang talam tat ra lei. Pa mpaupeu kia run di da se. Kane mpui a ma kai la da. Chigum de lei. Tingwang â ne kia runne de lei. Mâ du tingna se pa ki sua mak lei, i kam lei. Kane, pa ne lu nei lang ba, nang lung lungsangtewbe ne ka'nchibe de lu nei lang de lei, kacheu lei. Tewbe se, ka'nchibe runne pa peu da sui. Aipau ra sie tew na acheu su du i kacheube, acheu ba ga da sui pe da ga. Chine work is worship. Nang tâtew ze kakellum de lei. Miramme ki ne kaningching ne kacheu lei. Nang tâtew ze mipau mipaime ne, ndam ting ga, Tingwang zu, Tingwang mpui, Tingwang ki mpui chî makbe ziegene, rang ai rabe kau, gabe kellum kellum mak zung Tingwang zu, rang, Tingwang la lei be, rang ai rabe kau, gabe kellum kellum mak zung penui lungsang bam lei. Chine ring du ring tie. Pau rega du pau rega penui pum du chi ze lia ze bam ku lei. Penui lungsangtewbe, heleu raube, kechîng pau paime chu hingngeutewbe, gene Tingwang chu kakellumbe chang la di lei. Dorom chi mak lu su du. Chine Tingwang â aige rang leme, nang lung lungsang benai, peling ka'nchibe peu zang nu, tingna se dorom kecham chambe peu sua mak lei, kacheu lei. Kane le su du, aige, Heraka tew ra. Heraka tewbe ze pau rega lei kacheube, kau tâtewbe ne Heraka tewbe pau rega lei kacheu lau. Kedeirei ze, Tingwang â ne, haimena chi de ba, Tingwang â kia run de lei. Kane, nang lungsangtewbe ze, Tingwang â lu nei lang de lei, ndaikau kau ra sie tewbe le su du, Tingwang â i kam lei kacheube haimena chi de sui e. Chi de ba. Kane su du, Heraka tew ra nang lei kacheube, kau tâtewbe ne mei kacheube point kia la rei lei. Aipau kedeirei ze, ga de rabe kau lei. Hera leine ne rang kau lei. Kum chang na, Hera gu desie ge, Hera gu heria ge, kum chang kat chang ai dige, kedeirei tew kakelibe bam lei, ze sa diak lei. Zene kum chang na chang ai dige, kedeirei pui ka'nchi lei, ze rang lei. Dega, Hera leine ne du, Hera sie leine du rang ze, kum chang na chang ane kedeirei ga du lei, ze rang kau lei. Kane ne ka ga mak ta lei. Ngkau tâtewbe ne ga mak lau. Tingwang ki ge, Anai ki Zeliangrongme mie desang ze bambe ziegene, Tingwang ne kedau ngau mai ge. Zeliangrongme chu, a rasam pau lia ra hangge, chau ne pau lia ra laube ze, Tingwang name, Zeliangrongme pe tun ra chi sang lei, ya nsi chi lak lei, nsi chi lak lei, ta di de lei. Da haimena ne se de lei. Chipau ’nting ge, Gaidinme chu, pa ne rang ai de lei, nang ning i langme pui de lei, Gaidinme gau, a name ruage. Nang ne nsi ngam le dui lei, acheube be ziegene pa kangkeu de lei. Pa kangkeu dege, nsi lui mak ze bamme ting ne kedeirei ze ga rabe ting chang di lei, kedeirei kum chang na chang di lei. Chang ane, Hera gu heria kum chang na chang ane ga rabe kau de lei. Dege pepeu ne rang lei. Gaidinme gau, kedeirei i tew ngga rabe pe Tingwang chang da ze, namai a i tew ngga de lei. Acheu bei de lei. O, apeu gau, nang ne, nang ning mi langbe pui ne nsi e lau, bebe ziegene, i a name chu i nsi rangkeu de lei. Kane, kedeirei ge nang ba chiam rua lei, nang ba chiam leine. Hekau ’nrui ne kechangbe du pe wang tew kam lu bam ze. I nang na chang lu ze nang a hang a, i heguang tew ra pei mâ pe ra mei, acheu bei de lei. Acheu beibe ziegene, pepeu ze chigene step kat pei ga de lei. O, acheu dizai na, pa Tingwang chang bam su kedeirei gu in charge hangge kai nibe ziegene. Kedeirei heguang ramme, Hera heguang ramme la rei lei kedeirei ge. Tingwang sing ge bamme Hera heguang ramme in charge ramme la rei lei. Azangme bau chu ze nang pau ra chang de lei. Ya ne lun gu lei, permit de lei ya, kane su du, azang bau chu ze, nang kedeirei kanribe ziegene, kedeirei in charge bau chu mpau ra nang lei, beibe ziegene. Pa kampau de lei. Hangkat chu mpau ai, hangkat chu mpau ai ze. Mpau wang kam mai dege. Nangnui ziemmena ringting chang kat pei ra nang lei ze. Hera heguang ramme kacheu su lei. O, i, a name ketuak chu le bui runne bambe gene. Nang hangge chang kat pei de ne, i lupat ge lei chu ne heguang tew lau. Acheu beibe ziegene. Penui discount tew keu de lei. Acheu dizai na, langchum ne mui ra lei. Anui a mai kat mui ra du dau la ku lei. A na mâ nu nit ku lei, ruibung kangge su du kanu ku lei. Langchum ne mui ze na i chang kat pei su du ki chai kam mai dau de lei, acheu beibe lei. Aidega, acheu zene, ziemmena kelei ge kebui chang kat pei le dui mei, penui ne acheu beibe ziegene. Pa heka ra du chi la bam ku lei kane, pechu kangwangbe pui, namgi le ne, ei lei acheu be lau kena kane decision lu ra de lei, acheu beibe ziegene. Ei lei cheu ni lei. Acheu dege, pa wang ga de lei, Zeliangrongme ta ge. Achu kehungme leine du, wang lau. Kedeirei ge, kedeirei ga di te rabe ze. Apeu ne rang lei, kedeirei tew ngga lu du che lei, kane. I gama te rangge i permission lu pa kai ne lei. Kane su du, Hera heguangme ram hangge anui kebui ze. Kedeirei ’nri le ra hang ziegene, chang kat pei ra hangge anui nang de lei, da ze. Nangnui gu kela, kebui pei wang gu lau, ze. Acheu bei de lei. Aidega, pechu kehungme leine ne, kebui ze, pei wang ze chang kat pei wang chang sing ne bei de lei. Chine, na ki leu ne lei rang lei. Heguang ta lum, kebui hawang, a wan zian mai niu lau. Bang la wang ze niu lau, tingkau ra guang ta niu lu lau. Dampat tui rui nai, dam tui tei wang tu. Suang na bam ni pa tew de lei. Tingwang zi ziegene, kebui hawangbe ze. Haimena ne chi lei, a wa ziemme ne chi kam lei, a wa ziemme chu nneu le lau. Bang la wang chu nneu le lau, ze kacheu lei. Kandambe peu ne, dampat tui rui nai, dam tui tei wang tu. Suang na bam ni. Kandambe peu ne mâ ta leine, ’ndam sang chak kai beibe ziegene, anai ki ne petun mak tâne heguang tew ze bam ra hangge, i ri ne lei, ze chine kacheu de lei. Dega, aipau ze, Herakame ziegene kedeirei, sape ziegene, Heraka tew ra chang lei, ze kacheu lei. Tingna zie drama kecham chambe, i kam lei. Tingwang ta lama, ringbe tun mak bang ngau kam lei, nang ne lungsang tew di zai nau. Kane, kedeirei ge, kedeirei ’mpau chang ra hang ziegene, kedeirei ge lung katemibe ngau ra hang ziegene, Heraka tew ra nang lei, Heraka tew ze pau ra ga lei, kacheu ku lei. Heraka tewbe ne Tingwang hung ngkeu lei kacheu ku ma lei. Heraka tew ne, kedeirei ge pengeu di gu, pengeu di ai zai ne, Tingwang ki ge hang mai du pengeu di nteu gu lei. Heraka pung tew lube ze. Chipau ziegene Heraka ze anui, pemi hung kasangbe, rase, pau ra ga lang rase de lei, kacheu la ni chi lei. Anai ki Herakame ziegene, kedeirei bam ziegene, kedeirei sape ziegene, anai ki Herakame ne, hingde bak ne du rang lei peli mai du se ta de lei kane. Herakame herua ga, Hera gu nai ziemmena wang kaherua lei, kacheu lei. Daze, Herakame herua ga mi ge du keta ge du tew su lau ze kacheu lei. Ngkau ta tewbe ne kacheu lau de ga, aige kenu ka i rang ge tibe ge. Herakame ziegene, kedeirei bambe ziegene. Herakame ne pampau chang di lei. Dega, gadine ne rang lei. Hera leine du. Nang kedeirei ge pampaume dagene wang ze, ngking le lau ze, keringme lu le lau ze, rang ai ni lei. Dega, Hera ge ta wang ngam mu, thaimapui dui lungzang ne hai rui. Tingkau zai lau, ndi zai la, panti lung bam ni ze, kacheu de lei, periu zai di lei bene. Hera leine gau, wang ze keringbe dui a dagene sak lu lau. Tinggîm ge lung katemibe zai, tinggîm ge, tinggîm zai ki yibe du. Sungkling ge mui kat tew ze tesi yibe zai du. Kedeirei ram ge lung kat, hege katenaibe zai du. I ne lung kam mane lei, daze. Hera leine gau nangnui du wang ze, a dagene keringbe dui sak lu lau ze, acheu ndi lei. Dega, Herakame kaherua ba ge dim ne pum chang dibe ziegene. Hera ramme wang herua ra chang di lei. Chipau ziegene, anai ki gu hingde ze, pengeu dilangbe, ringbe tun makbe sam, i langbe aige heleu kau ge, sara ga kan di ze anui chiri di de lei. Kane anai ki a apau de pau ma, kenu nrampui lei pa rang ai dibe ze, nreu rabe kau wang ra hangge, nreu rabe kau wang mak kak gene, anui conversion ge keme tat ti de lei. Chidadege mai ga aige nreu ra wang aibe ge ze, anui ndai zeu ge pau ka ra ga lau. Kechîngne ga anui, mimik ze ngkane ngkak pa de lei ga zebe yang ngau pa de lei. Dade aige anui, mâ ning mi ning lu ze lung a mâ ze, hangkat hangkat ne condemn tew wang ze bambe ge chize pung ai ta lau. Hingde pa kene du rang ze, nangnui lu, tingkai tau ge hingbang sak pe gum ze bam ta lau, ze kacheube gum ze. Alia gui ne alia, gui wang ne alia nuai, alia gui wang ne alia nuai acheu bam ze. Anui lung tau chu ra, be mpui ge tat kai me lei, kacheube ya lu tau de lei. Dade aige, anui gu hebang paube pui ne. Rasam keringbe, pau aine mi lung keringbe, ndai zeu ra ga ngau lau. Anui dang ka, heguang tew lu, kedeirei ge heguang tew sam tew lu tinggîm tat mak ge, hemi zai tat lei ge tew dai ze a bu zui i du a dage bam lei dang ka. Ai chî mak ka sui. Kane mai ga, heleu rimba ra wangpui ne, tai ma bu kai ya, mensai kam ti lau ti hai din, seliu sau, raguang kai mun, seliu kai la lei. Kebi rui ndiam bam pa rui dai, a hau la ngam hang e. Sa lia de dai zeu i a lung ring di lau. Chai mak pe, chai mak pe sam ki, ringbe tun mak pe sam ki, Tingwang ki gene sa ki pe sam ze, sa heleu se lau, nang Tingwang ki kemui ge hang mai zene, heleu ra mak lei ze, aige rau chen nai dibe ze, hemai ne ngau lei. Nra rabe pui wang ne, ai ngau lei. Ai ngau dige, i mâ tew tew se du a lung heli de lak lei, kacheube i a lung ge sa ti lei. Herakame zene kedeirei bam lei kacheube i chî kesi di de lei. Daze, namai ga aige apau guang king lume leine gau, kena kane pa, aisone i du sau lei kane su. Aide king lume leine, hangkat hangkat ne condemn tew bam lei su du anui lung heli ta ki lei kacheube. Anai ki kat kat chu cooperate tew ze, Heraka pui peu chang di zai na, Nagaland peu du, Manipur peu du, Assam peu du bam lei su du. Anui mi sikina nia lei kacheube. Kat kat chu ngau lu ze kung kang giam ne pui ze bam ra chang lei kacheube. Mui kat, union is strength, mi ram gene cheu gum ze. Mui kat tewbe ze peranchi lang lei kacheube ze anui chi ra de lei. Daze, namai ne seu ze aige, Assam, Nagaland, aige herua ze bam ge, aige hangtewme na, namai chang ne seu ze. Kat kat chu kahedaube ge mui kat tew ze a sikina lei kacheube, kung kang giabe zu ne, haimena kat kat chu hedau ze bam ra lei kacheube, i ne alam de ze, na lam pe sam de ze pau ga de lei. Sam lei ze, sa chi makbe ziegene, sa tebak tuak kaningbe lei misongga ze la lei gu da, nangnui kaningbe lei sa chang mak lei misongga la gu zaine, nangnui tun seu sa mak gu lei ze. Sa keu ni du misongga ze la lei gu de lei, kane su du, Tingwang zi ziegene, hangtewmena nangnui lungkibe gene, se, sa mau sa mi, ndi lei le lu ne lau, kacheube ne, sa lu da sam ku lu de lei, hang la.